Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. uAnathi ulele bethuna kodwa akakwazi nokulala, uyaguquguquka. Ubuthongo abuhli kakuhle okanye ufikelwa bubuso balaa mntu. Uthe ke uluzuko ethi uyambamba uyamvusa ngoba embona uba inoba unamaphupha amabi. Waphakama ke uAnathi waskrima wakhala kakhulu ecinga uba ngulaa tsotsi. Uluzuko uthe hayi ngeke uyayidinga i-therapist for her trauma. uAnathi uthe akayidingi, koko akasakwazi ukwenza yonke le nto. Uthi yena ubomi bakhe babu-peaceful before wadibane nayo. Watsho engqengqa ke ejonga le ethi ucela amphe igumbi. Luzuko ke ubonekele ephoxekile because akakwazi ukumnceda ke ngoku. uNobom yena uyabhlasha guys, uphethe ifowuni, uyinto ehleka yedwa ekhitshini. Uyabalisa uba ke ulungile. Uye warojwa ke wathathelwa ifowuni. Ubalisela ke uMampinga. uMampinga uvele wakhombisa nje mhlophe into yoba le nto ayithethayo akayibhilivi. Uthe nawe uyamkholelwa na? Wathi ke yena ewe vele besebalise kufika nobulelwa ke. Babe beshiyeka beqhwaba izandla ke ethi omnye, heyi khawuthethe nentombi yakho sisi. Batsho waphuma wabashiya apho ke uNobom ngoba akafuni into ithetha ngolungile kakubi. Ufuneka woluse uzikhali, unxibe ii-leggings zakhe, akathwalanga entloko. Wogqiba wenza ukutya for abantu abathathu. Wathatha itafile wayibeka phaa phandle, wathatha izitulo ezintathu wazifaka kuloo tafile. Umsimelelo ke bevuya ecinga uba yonke into irayithi, kanti akabalwanga uzikhalo. Uthe esafika ethi uyathemba uba abatyanga engekafiki. Hayi ke naye wabona uba tyhini andinasitulo apha, akanapleyiti. Wabe ethi ufuneka yonke into elapha kaloku ilingene abantu balapha abahlala kulo mzi. uNontle umnike esakhe ke ufuneka. Wabe kuzikhali ekhalazela nento yoba kutheni engathwalanga khona entloko. Wamjonga nje ufuneka waqhubeka waphakela umsimelelo. Uthe umsimelelo ayithi uzothatha wathi hayi bo ndizawutya kanjani utata engatyi. Yho hayi ngeke. Hayi kwaqala into yoba ke iyapatyalaka kanjalo, kufuneka uNontle emke wolanda ipleyiti katamkhulu wakhe, khange abale ekutyeni. uAnathi uyazisola ngotshata noluzuko, uthi ligintsa, uphantse wafa yena. Uthe yena uyagoduka. Ubalisela ke uMatilda. uMatilda ke naye beke wamcebisa mos into yoba makakagoduke aye kowabo, not uba ayimke emtshatweni. Ubulelwa uzilele phandle, ufikelwa livizitha elingulungelo. Phofu uthi uzobulisa uze kuNobom, ubuza noNobom uba uphi na. Wathi omnye usendlini. Wabe ebulelwa sembuza ukuba umthetho wakho ubuyeleni kwempilweni kaNobom. Wambuza uba ubuyele ufunani kuNobom. Uthe ke ulungelo ufuna ukumtshata uNobom yena, kodwa nothi ngoku. Obesithi ubulelwa ke ingcono ukuxelela utatakhe yonke le nto uyithethayo. Caba ke ulungelo uyamoyika noko ke uluzuko. uNobom ke ufikile ke wazosirhuqa ke isithandwa sakhe xa ebona into yoba unina umbuza imibuzo eminintsi. Ufuneka nozikhali eyabo into isende. Uzikhali ufike etshisa nyama ezoqangisa ufuneka ngendlela anxibe ngayo nangale nto yokumvimba kwakhe ukutya. Ufuneka utheke phaa wenza ibhizinesi yena, ucela amphumela, akazube ephendulana naye. Watsho ebiza isecurity sakhe uSandile uba sikhuphe uzikhali. Khange ayikholelwe ke uzikhali. Uthe ngeke awucingi funeka uyenze loo nto leyo. Wathi ndijonge kakuhle. Wabiza isecurity wezuSandile wathi ndicela ukhuphe lo mntu apha. Wamkhupha ke. Uthe ke uzikhala zawabaleka amazwi wakho. Wathi ufuneka kudala ndawabala, oko ndafika kulo mzi, ngcono ndiqhubeke futhi ndiwabala. Umsimelelo ubaliselana noluzuko eScrapyard ngeengxaki zemizi yabo. Umsimelelo uyakhala kakhulu ngoyise nomkakhe ngendlela abaphethene ngayo. Uthi ke uluzuko kudala vele bangavananga abantu. Uthi uluzuko yena akafuni uba ngathi uweak ngoba ufuna uqinisa isecurity emizini yakhe, because ngoku uAnathi akasafuni kwanto imthethisa naye, akafuni noba makamncede nakakade. So usengxakini ke uluzuko. Uzikhali yena phethe isuitcase yaphuma kwafuneka, uthi uyahamba. Uthe xa ethi uyaphuma wathi qingo ngoNontle. uNontle wambuza into yoba hayi bo uyaphi. Wathi omnye hayi ndiyahamba, kaloku ndikhathele kukunukubezwa ngumamakho endiabhyuza kulo mzi.
ndiyahamba. Wathi omnye ukwazi kaloku tata umntu omkhulu uhamba because wena apha uze emtshatweni wam, so ke ngoku uhamba kanjani umtshato wam ungekabikho, ngeke ufane ke umtshato wam ungekho. Wabe semxelela ke into yoba yho, into endiyenziwe kufuneka undibizele izikrelemnqa kulaa shibhini uba mazindikhuphele ngaphandle, so andingeke ndikwazi uhlala apha mna ngoba andiyazi enye into eza kwenzeka emveni kwale ayenze namhlanje. Nontle ekuthathe iibhegsi zakhe wazibuyisela endlini. UZikhali ke wabonakala ke eworried ngoba uyabona into yoba akafuneki apha and ke ngoku seyimoshile le nto, wasondeza kakhulu uNontle ngakuye. Ngoku uNontle ke akafuni ahambe. Wanathi uyapakisha, uthi uyagoduka akasakwazi ukuhlala phaa yena. Ube ngathi ke uluZuko xa ethetha naye, hayi nam ndizomuva ndizohlala nawe apha kwanoZuko. Anathi uthe yena uya kumakhulu wakho apho azoziva ekhuselekile and ke uthe akajiki sethethile neyakhe ingqondo yena. So uluZuko into endingayi-andastendi kukuba kutheni engade amkhuphe uAnathi kwanoZuko amfake emzini wakhe, mhlawumbi naye angaziva bhetele. Nanko ke uNontle egijima eyofeyisa unina etshisa nyama, embuza uba kutheni esenyelisa utamkhulu wakhe. Uthe uyahamba ke utamkhulu, funeka uthe good makahambe. Uthe uNontle uZikhali ligazi lakwamakhwethu, funeka umbuzile kuba kanene mna andililo igazi lakho. Ethi lo tamkhulu wakho ufuneka eze apha ezondimoshela ibhizinesi yam, le bhizinesi phofu ebeka isonka etafileni. Phofu kwale bhizinesi yile ezozisa imali yoba senze umtshato wakho oyindumasi kule Gqeberha, kodwa ngoku wena ndimele ngotamkhulu wakho. Wabesithi khawusuke cawam. ULuZuko yena ubalisele unoZuko noMaflawa uba uAnathi uthi uyahamba. Uye wabashiya ke emveni koba incokolwe nabo. uNomaflawa ushiyeke esithi inoba uyavuya ke noZuko. uNoZuko uthe yena hayi at least wethi akafanga uAnathi umntana wabantu. So uyakhombisa khona ukuba uyayivuyela into yoba ehamba kwakhe. Nobomi balisele uLungile uba uMampinga uthi uyaxoka akayikholelwa kwaleyo lahlekelwa yifowuni. Hayi ke uLungile wakwata ke sana ethi kutheni ngathi nawe uyamkholelwa nje uMampinga. Nanko ke uNobomi ethi ucela uxolo. Ucela uxolo loba ekwatile and ekrokrelwe. So kusekude ke engqinibeni kuNobomi, yilaa genge ingeva blow naStarch ngendoda. Ixolela ufa esithi kuyaxokwa ngeyakhe indoda ngoba ngeke ayikholelwe into ethethwa ngomnye umntu ngoLungile wakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.